Как вас зовут? Мария. Мария. Проживаете по этому адресу постоянно? Постоянно 12 месяцев и более. Постоянно. Ҫыравҫӑсене тӳрех паллама пулать. Вӗсем ҫанӑсӑр кӑвак кӗпе тӑхӑннӑ, шарф ҫыхнӑ, портфельпе планшет тытнӑ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ валли кӑтарту пухакансем чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗччен кашни хуҫалӑха ҫитме палӑртнӑ. 23 ыйту ҫын пирки тата 7 ыйту помещени пирки. Планшет ҫинче программа, унта ҫӑмӑлтарах, унта ним те ҫырмалла мар. Ҫынсем тепӗр чух хӑйсем пирки хыпар пӗлтерме хӑраҫҫӗ. Кун пирки пач та пӑшӑрханмалла мар. Пур информацие те шанчӑклӑ сыхлаҫҫӗ. Енчен те иккӗленетӗр пулсан ҫыравҫӑран документ ыйтма ан манӑр. Ку ултавҫӑсенчен сыхланма пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне чӑн-чӑн ҫыравҫӑ сиртен нимӗнле документ та кӑтартма ыйтмасть. Ҫынсем мана пӗлеҫҫӗ, эп вӗсене пӗлетӗп. Вӗсем мана доверять тӑваҫҫӗ, эп килсессӗн манпа контакта лайӑхрах тухма пулаҫҫӗ. Эпир 3 кун вӗреннӗ, 3 кун тестсем проходить тунӑ, раздаточный материалсем, методичкӑсем илнӗ. Ҫавсемпе веҫ вӗренсе, вӗсене вуласа, планшетсемпе ӗҫлесе, халь практика ирттеретпӗр. Кӑҫалхи ҫыравӑн тӗп уйрӑмлӑхӗ цифрӑллӑ технологисемпе усӑ курни. Ыйтӑма 3 мелпе хутшӑнма май пур. Юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа чӳк уйӑхӗн 8-мӗшӗччен кашниех патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗрлехи порталӗнче электронлӑ ҫырава хутшӑнма пултарать. Ҫыравҫӑсене киле кӗртес теменнисем ятарлӑ пунктсене хӑйсем ҫитме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Анна Центовская, Георгий Кривошеин.